Forstjóri Arctic Fish segist miður sín yfir að eldislaxar hafi sloppið úr kví fyrirtækisins. Allt verið gert til varnar því að það gerist aftur. Arctic Fish ætlar að greiða fyrir köfun eftir strokulaxi í laxveiðiám. Leiðtogar Rússlands og Norður-Kóreu boðuðu aukið samstarf meðal annars í varnarmálum eftir fund þeirra í Rússlandi í dag. Þeir segjast ekki hafa rætt vopnaviðskipti. Múlaþing freistar þess að fá síldarvinnsluna til að seinka lokun fiskvinnslu á Seyðisfirði. Sveitarstjóri segir þrjá mánuði of skamman tíma til að bregðast við því að 30 störf hverfa úr bænum. Framkvæmdastjóri samtakanna 78 segir hatursorðræðu í garð transfólks keyrða áfram af fámennum hópi sem dreifir falsupplýsingum. Hatursorðræðan hefur vakið upp hörð samfélagsleg viðbrögð. Það var tilkomið mikið sjónarspil í gærkvöld þegar víganöttur á stærð við jarðarber sprakk yfir Íslandi. Nötturinn skildi eftir sig slóð innan norðurljós. Komiði sæl, alltaf 3500 eldislaxar getur verið á leið upp laxveiði ár þessa dagana. Forstjóri Arctic Fish segist vilja gera allt til að bæta skaðan. Ekki þurfti meira til en tvö lítil göt á sjókví Arctic Fish í Kvíindisdali í Patrisfirði til þess að nokkur þúsund fiskar slippu út í ágúst. Og við hadde en manko på 3500 fisk í noten, så tilsvarar cirka 2,6% í negativt avvik på antallet í den mæren. Alls Arctic Fish, sem stundum hefur verið nefnt Arctic Sea Farm, með 6,5 miljón laxa í nokkrum fjörðum á vestfjörðum. Nú erum 10.000 tonn í sjó. 15.000 tonnum slátrað á ári en leifir fyrir 27.000 tonnum. 100 manns vinna hjá Arctic Fish fyrir vestan. Strokulaxarnir hafa gert víðreist í ár allt suður í Dal og austur í Eyjafjörð. Næri 8-10 eru komnir í bækur Hafrannsóknastofnunar. Mestu skiptir að gera allt sem hægt til að koma í veg fyrir að þeir blandist viltum laxi og það gerir laxin í ám. Ja, det är otroligt beklagligt att det har skett. Och vi är otroligt leda oss för att det har skett. Det skedde något som inte skulle ske och det är något som vi jobbar varje dag för att undgå skall ske. Fyrirtæki brást strax við þegar þetta kom í ljós í samráði við Fiskistofu og lagði út net og fleira. Men vi har också nu lanserat ett förslag med att få på plats folk med dykkare som kan snorkla i älvarna och ta ut de fiskarna som eventuellt är i älven. Och detta är något som vi har lanserat till Fiskistofa som vi hoppas få i gång så fort som möjligt. Men verkar det att snorkla i älvarna? Ja, detta är ju en metod som har varit brukt nu i många år, för exempel i Norge, med väldigt positiv resultat på. Så detta är fullt möjligt att genomföra och det är en effektiv måte med att ta ut den fisken så är där. Vill ni betala det eller vad? Sällskapet ställer sig villigt att betala detta här. Rekköfun eða snorkli laxveiðiám einmitt ein þeirra tillagna sem Fiskistofa hefur lagt til að ráðist verði í. Auk þess ætlar Arctic Fish að auka enn frekar eftirlit með kvíjónum og fjölga þar mynda og upptökuvélum. Men þessi eru þó ting sem við nú má sjá ytterligare på og við kan gjøre enda mer af disse tingene for að sikra að ting ikke sker. Og við vil gjøre allt við kan for að forbedra det við holder på med. Eftir rúmlega hálftíma flytur Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra stefnuræði sína á Alþingi og henni lokinni fara fram umræður hana. Umræðurnar verði í beinni útsendingu í sjónvarpi og á Rás 2. Magnús Geir Eyjólfsson fréttamaður kominn á Alþingi. Já, Magnús Geir, við hverju má búast í kvöld? Við vonumst allavega eftir líflegum og upplýsandi umræðum og að við fáum kannski smá smjörþefa því sem koma skal á komandi þing vetri. Stefnuræðan árviss viðburður og svona markar upphaf eiginlegra þingstarfa og hjá mér maður sem hefur, ef mér telst rétt til, situr undir 20 slíkum ræðum og svo 21. kvöld, Birgir Almarsson, forseti þings. Já, hver má búast við í vetur? Ég á vona bara líflegu þingi, það eru þetta þannig að kjörtímabilið hálfnað og það eru þetta hérna bæði hægt að ræða reynsluna af ríkisstjórninni og einstu verk sem hún ætlar að fara í á næstu misserum. Mörg átakamál? Alveg öruglega og ég býst við að það endur speglist hér í kvöld í umræðunum að það verður komið nú margvísli málefni og ábyggilega hart ekki stá. Það sé þingveitur markar svona ákveðið þáttaskil í störfum þingsins, það eru heljarnar flutningar framöndan. Já, það auðvitað verða flutningar hér
vonandi fyrir jól sem og áætlanir okkar ganga út á það að við getum svona komið okkur í nýja húsið hér við hliðina svona áður en að haustþinginu líkur. Þarna eru þetta að ræða fyrst og fremst skrifstofuaðstöðu og fundaraðstöðu fyrir nefndir þannig að þetta ekki svona eitthvað sem blasi kannski við almenningi en hins vegar fyrir innri starfsemi þingsins þá held ég að þetta muni breyta miklu og vera til mikilla framfara. Þú breyttir fyrir þingmönnum ekki í setningaræðu þinni að vera ekki með langvinnan orðaflaum. Ertu búin að æfa þig vel í bjölluhundinni í sumar? Já, maður þarf að vera æfður. Auðvitað hefur maður fengið smá æfingu á síðustu árum en, hérna, en ég vona nú að þingmenn taki mark á þessu og átti sig á því að magn ekki endilega sam og gæði. Takk fyrir það, Birgir. Já, útsendingin hefst klukkan 19:40 og þegar þingmenn hafa lokið sér afskiptu aftur hingar yfir í Kringlu þar sem við verum með tvo góða gesti sem ætla að greina ræðurnar með okkur í þaula. Nú í fyrramálið mætir Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra hingað niður á þing og mælir fyrir fjárlög á frumvarpi sínu. Það eru skiptaskoðunir frumvarpið eins og óttu vill verða. Samtök atvinnulífsins telja til að mynda að nota hefði átt óvæntan tekjuauka ríkissjóðs til að borga niður skuldir í stað þess að auka útgjöld. Ekki sem vera að gera nóg til að taka á vöxtum og verðbólgu og að sem sé eiginlega nauðsynlegt nú þegar harður kjaravetur framundan. Fjármálaráðherra kynnti fjárlaga frumvarp næsta árs í gær frumvarp þar sem afkoma ríkissjóðs verður neikvæð 46 miljarða þótt afkomu bati sér langt umfram áætlanir. Ráðherra boðaði aðhaldsaðgerðir í frumvarpinu, fækkun ríkisstarfsmanna, gistináttaskattur verður tekin upp á nýjum notendur rafmagnsbíla borgi fyrir veganotkun. Lækkun verðbólgu og vaxta sé meginmarkmiðið. Fyrstu viðbrögð stjórnarandstöðunnar var að þarna væri ekkert nýtt og ekki sé tekið á vandanum í erfiðu árferði og forseti ASÍ sagði í hádegisfréttum frumvarpið afar tíðindalítið. Formaður BSRB sagði það vonbrigði að markmið ríkisstjórnarinnar væri meðal annars að segja upp opinberum starfsmönnum. Það eru auðvitað jákvætt að mikil efnahagsumsvif sé að hafa jákvæð áhrif á ríkissjóð. Við sjáum ástandi áfram batna en við teljum þó eins og við höfum gagnrýnt undanfarin ár að það hefði mátt gera enn betur. Og þar á annar hefnum við frekari aðgerðir í baráttunni gegn verðbólgunni og lægri vöxtum. Eins og kemur fram í frumvarpinu þá dæmigert íslenskt heimili að greiða 1 000 000 krónur í vaxtakostnað gegn ríkissjóð á næsta ári og þetta eru auðvitað staða sem við viljum breyta þannig að við hefum vilja sjá meiri áherslu núna og undanfarin ár að verja óvæntum tekju auka fremur til niðurgreiðslu skulda heldur en aukinna útgjalda eins og hefur verið raunin. Greiningar skortum hvar sé hægt að nýta fjármuni betur og ekkert bóli á vinnu sem hafi átt að setja af stað fyrir löngu endurmat útgjalda. Samningar eru lausir í byrjun næsta árs, en hvernig leggst það í samtök atvinnulífsins? Já, þetta eru auðvitað mjög krefjandi efnahagsumhverfi, því ekki neita. Og við sjáum það með til dæmis í fjárlagafrumvarpinu að 2/3 hlutar af útgjaldaaukningunni á næsta ári eru launa og verðlagsbreytingar. Og mér þykir það undirstrika mikilvægi þess að ná skynsamlegum kjarasamningum. Yfir 5.300 manns hafa fundist látnir eftir flóðin í Derna í Líbíu á mánudag. Óttast að alltaf 20.000 hafi farist. Hjálparstarf smátt og smátt að hefjast. Íbúa flóðasvæðinu segir að lengi hafi verið vara við því að stíflan sem brast fyrir flóðin hafi verið ótraust. Eyðileggingin af völdum flóðana enn að koma í ljós. Tjónið á mannvirkjum tilfinnanlegt. En það hefur vatnsflaumurinn lagt heilu íbúðarhverfin í rúst. En það er manntjónið sem sárast. Rauði krossinn segir að 10.000 mann sé saknað en stjórnendur sjúkrahússins í borginni óttast að 20.000 hafi farist. Björgunarmenn frá Tyrklandi, Egyptalandi og Sameinuðu arabísku furstadæmunum eru komnir á staðinn. Starf þeirra og heimamanna hefur að mestu snúist að finna þá sem fórust í hamförunum og líkin hrannast víða upp. Með að líbúa má heyra skilning á því að erfitt sé fyrir yfirvöld að bregðast við ástandinu. هذه يعني مش على مستوى مش على مستوى الدوله خلونا واضحين يا جماعه نحن رانا امكانياتنا قليله يعني الناس قدمت ولكن نبو امكانيات من الامم المتحده دزلنا هنا امكانياتنا Á hinn bóginn gagnrýnt að ekki hafi verið hlustað á varnaðarorð íbúa vegna stíflunar ofan við Derna sem brast í stormi með þessum skelfilegu afleiðingum. السد اللي في الوادي انه مصدع ويبي صيانه الكلام هذا المسموع نعيط عليه رب درنا كل ما يعيط على السد وما فيش ولا واحد دورنا ما فيش ولا واحد دورنا دورنا
Sveitarstjóri Múlaþings segir vonbrigði og áfall að síldarvinnslan hafi ákveðið að loka frystihúsin á Seyðisfirði. Sveitarstjórn ætli að biðja síldarvinnslan að fresta lokun svo lengri tími gefist til að bregðast við því þegar 30 heilsársstörf hverfa frá staðnum. Síldarvinnslan tilkynnti lokunina í gær. Tæplega 9 ár síðan fyrirtækið keypti útgerð og vinnslu á Seyðisfirði. Vinnslan þykir nú of lítil til að hún beri fjárfestingu í búnaði og fer fiskurinn í staðinn í fullkomna vinnslu síldarvinnslunar í Grindavík. 30 manns missa vinnuna á Seyðisfirði, en einhverjum stendur til boða önnur störf hjá fyrirtækinu. Síldarvinnslan vill taka þátt í mótvægisaðgerðum og jafnvel fjárfesta í annarri atvinnu uppbyggingu á Seyðisfirði. Forsvarsmenn Múlaþings eiga í viðræðum við forstjóra síldarvinnslunar, en að óbreyttu lokar vinnslan 30. november. Við gagnrýnum munum náttúrulega ræða við fulltrúa síldarvinnslunar. Það þessi skammi fyrirvari. Þetta mjög skammur tími sem menn hafa til þess að ná að bregðast almennilega við þessu. Og mér finnst eðlilegt að við hefðum lengri tíma og menn heldu vinnslunni gangandi lengri tíma en bara 3 mánuði. Fáist leyfi til að ala lax í Seyðisfirði verða þar til 14 störf, en meiri hluti heimamanna andsnúin eldinu. Til greina kemur að Múlaþing óski eftir sértækum byggðakvóta fyrir Seyðisfjörð til að halda út til fiskvinnslu og útgerð. Það mun klálega verða einn af þeim valkostum sem verða skoðaðir. Það sem við munum leggja áherslu á og hefum verið að leggja áherslu á við þurfum meiri fjölbreytileika í atvinnulífið, meðal annars tengjast ferðaþjónustu og fleira. Vladimir Putin, forseti Rússlands, segir möguleika á hernaðilegu samstarfi við Norður-Kóreu þrátt fyrir viðskiptaþvinganir. Putin og Kim Jong-un, leiðtogi Norður-Kóreu, hittust í dag og boðuðu dýpri tengsl og samstarf milli landanna. Það fór vel á með leiðtogum Rússlands og Norður-Kóreu þegar þeir hittust í Vostochny geimstöðinni í morgun. Eftir stuttan blaðamannafund fóru þeir í skoðunarferðum geimstöðina. Staðurinn ekki tilviljun. Því eitt af umræðuefnum fundarins var að Norður-Kóreumenn fengju aðstoð frá Rússum við að skjóta upp njósnagervihnöttum sem hefur gengið brösulega hjá þeim. En Kim fékk ekki aðeins að skoða geimstöðina, heldur líka limosínu Pútíns. Þeir rættust svo við í 2 tíma. Bandaríkjamenn héldu því fram í síðustu viku að rættir því kaup Rússa á vopnum frá Norður-Kóreu. Slíkt væri brot á viðskiptaþvingunum Sameinuðu þjóðanna. Þessu var neitað. En Pútín segir hægt að eiga hernaðar samstarfi Norður-Kóreu þrátt fyrir takmarkanir. Можем говорить, мы обсуждаем, думаем об этом. И здесь тоже есть перспективы. Ну, Россия страна самодостаточна, но в рамках действующих правил у нас есть и возможности. Að fundi loknum var svo hádegisverður, það var skálað og leiðtogi Norður-Kóreu lýsti stuðningi við Rússland í stríðinu við Úkraínu. Hallgrímur, hvaða þýðingu hefur þessi fundur aðra enja að semja viðskipti og gagnkvæma aðstoð? Já, við fyrstu sýn græða báðar þjóðir á þessu rússar fá vopn sem þeir erfitt með að fá annars staðar eða framleiða sjálfir. Norður-Kóreumenn fá aðgang að þekkingu rússa, til dæmis í að skjóta upp gervihnöttum og svo auðvitað peninga fyrir vopnin. Það sem kannski þarf að koma í ljósaldi þegar framleiða stundir er hvort að þetta séu fyrirheit frekari samvinnu landana til lengri tíma. Þessi lönd eru náttúrulega einangruð út af viðskiptaþvingunum sem alþjóðasamfélagi beitir þeim og því er kannski ekkit óeðilegt að þau svona styrki svona þetta samband sitt til þess að standa saman gegn já, því sem þau telja vera sameiginlegan óvinsinn sem er nú kannski aðlega Bandaríkin. En hafa þessi vopn frá Norður-Kóreu já, einhverja þýðingu já, fyrir hernaðilega getu Rússa í stríðinu gegn Úkraínu? Já, ef að rússarnir fá þessi vopn, þá er alveg ljóst að þetta styrki þá til skemmri tíma og eru slæmar fréttir þá fyrir Úkraínumenn og Vesturlönd. En svona sérfræðingar sem hafa verið að tjá sig þetta telja að þetta sé ekki svona styrku til lengri tíma fyrir rússa. Það sem þeir munu fá eru líklega aðalega skotfæri, sprengjur og skammdragar flaugar. Það gefi rússum svona afl til að byrja með en þetta muni alls ekki duga þeim til þess að þeir vinni þetta stríð.
En þú heldur áfram að fylgjast með þessu. Takk fyrir þetta, Hallgrímur Indriðason, og við förum aftur hingað heim. Formenn allra stjórnmálaflokka á Alþingi voru boðaðir á fund forsætisráðherra í dag til að reyna að koma á þverpólitísku samtali málefni útlendinga. Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir formaður Viðreisnar bað fundinn. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra sagði í samtali við fréttastofu að fundurinn hafi verið góður og hún ætli að fylgja samtalinu eftir á næstu dögum og vikum og ræða málefni innflytjenda og flóttamanna með þátttöku dóms- og félagsmálaráðherra. Framkvæmdastjóri samtakanna 78 segir hatursorðræðu gegn hinsegin fólki byggða á upplýsingaóreiðu og falsupplýsingum. Hann fagnar víðtækum viðbrögðum samfélagsins gegn hatursorðræðunni. Undanfarið hefur hópur sem kallar sig samtökin 22 láti á sér kræla og vara við fræðslustarfi samtakanna 78 í grunnskólum kynsegin mál. Heimsótt fulltrúa samtakanna 22 í Langholtsskóla var tilkynnt til lögreglu. Samtökin hafa einkum gagnrýnt fræðslu transbörn. Framkvæmdastjóri samtakanna 78 segir svona umræðu spretta upp á og til þegar réttindabaráttan sé á réttri leið. Þetta keyrt áfram bara örfáum einstaklingum en upp á síðkastið vissulega hafa þau náð eyrum fleiri og gera það með þessara upplýsingaóreiðu með því að dreifa í rauninni einhverju sem uppspunnustundum frá rótum eða taka eitthvað efni og byrta það þannig að það hægt að miskila auðveldlega. Og það náttúrulega bara þessi klassíska upplýsinga óreiða til þess að koma höggja á einhvern hóp. Daniel segir að þegar fólk eigi erfitt með að setja sig í spor annara, virðist að taka því sem það les eða heyrir sem staðreyndum. Sjálfur eigi hann kannski sem samkynhneigður erfitt með að setja sig í spor gagnkynhneigðs manns, en það þýði ekki að hann geti ekki borið virðingu fyrir honum. Umræða nú hefur kallað á viðbrögð því fjöldi fólks birtir á samfélagsmiðlum merki hinseginleikans þar sem kallað eftir samstöðu gegn hatri. Einnig hafa margir birt af sér æskumyndir og tjáð sig líðan sína sem hinsegin barn og eða hvernig umræðan þessi mál var á sínum tíma. Daniel segir þetta vera beinviðbrögð við málflutningi samtakanu 22 og þau séu ómetaleg og það sé breiður hópur sem breiðist við. En það sem gerist líka að það sprakk líka eitthvað hjá meirihlutasamfélaginu, sprakk eitthvað hjá okkur og það springur út í gleði, kærleika, virðingu fyrir öllu fólki og halda alltaf áfram í mannréttindabaráttunni. Kolefnisspor sjávarútvegsins sem við dregist umtalsvert saman á síðustu árum. Ástæðan öflugt fiskveiðistjórnunar kerfaðsögn prófessors í hagfræði sem segir grátlegt að kerfi sé ekki víðar. Losun koltvísýrings í sjávarútvegi hefur minnkað verulega á síðustu tveimur áratugum samkvæmt rannsókn sem Daði Már Kristófersson, prófessor í hagfræði, Stefán Gunnlaugsson, umhverfis stjórnunarfræðingur og Hreiðar Valtýrsson, fiskifræðingur, birtu fyrst árið 2020. Daði Már kynnti rannsóknina á samnorrænni ráðstefnum umhverfisáhrif og orkuskipti í sjávarútvegi í Hörpu í dag. Þetta kallað carbon intensity. Og það þetta sem hefur lækkað gríðarlega á undanförnum árum, en það alveg rétt hjá þér, það hefur líka, heildarlosunin hefur líka minkað mikið. Rannsóknin tók til áruna 1997 til 2018. Meðal niðurstaðana að dregið hefur úr heildarkoltvísýringsstigi miðað við verga landsframleiðslu alltaf helming á þessu árabili. Og sennilega eru Íslendingar leiðandi þjóð hvað varðar að draga úr losun í matvælaframleiðslu bara í heiminum. Hvað veldur? Ég myndi segja að allavega niðurstöðnar og rannsóknin okkar að þetta sé fyrst og fremst góð fiskveiðistjórnun. Ráðherra ákveður leyfilegan heildarafla fenginni ráðgjöf haf rannsóknarstofnunar og aflanum svo úthlutað. Fiskveiðistjórnunarkerfið virðist því eitt öflugasta verkfærið til þess að draga úr losun í sjávarútvegi. Ef við drögum svona almennan lærdóm af niðurstöðunum okkar þá sýnaði það að í heiminum almennt væri hægt að ná miklu betri árangri einfaldlega bara með því að bæta fiskveiðistjórnun og það þyrfti ekki að skipta tækni. Byrjum þar, það myndi skila margföldum árangri bæði í náttúrulega sjálfbærari veiðum líffræðilega en líka betri efnahag. Þannig að það raunverulega grátlegt að við skulum ekki vera að flytja þessar hugmyndir út. Mikið sjónarspil var á himninum yfir Íslandi í gærkvöld þegar víganöttur sprakk baðaður norðurljósum. Blaðaljósmyndarinn Babakta Freshi sem starfar fyrir náttúruvísinda tímariti National Geographic var á Raufarhöfn ásamt hópi ljósmyndara og annarra áhugamanna stjörnufræði og náði myndskeiði af nettinum. Tafreshi hefur tekið ljósmyndir í 30 ár og séð víganetti sem þennan einu sinni á áratug. Hann segist aldrei áður hafa náð myndskeiði. Víganötturinn hafi verið bjartur eins og fullt tungl og himinninn orðið alhvítur þegar hann sprakk. Og þá ætlum við að líta til veðs.
verður norðlæg eða breytileg átt 3-8 metrar á sekúndu á morgun og léttir til vestanlands en þykknar upp fyrir austan með rigningum. Hiti verður 6-13 stig og það verður hlýjast sunnan heiða. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Valskonur gátu í dag orðið Íslandsmeistarar í fótbolta án þess þó að spila. Til þess mátti Breiðablik ekki vinna Þór Káa. Lyftingakonan Eygló Fanndal Sturludóttir bætti 3 Íslandsmet sín á HM í olympískum lyftingum í dag. Og formaður framkvæmda nefndarum Þjóðarhöll er bjartsýnn á að vinnu miði vel og höllin verði risin í árslok 2026 eða í byrjun 2027. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og við ætlum að rifja upp helstu atriði fréttatímans áður við kveðjum ykkur. Forstjóri Arctic Fish segist miður sín yfir eldislaxar hafi sloppið úr kví fyrirtækisins. Allt verði gert til varnar því að það gerist aftur. Arctic Fish ætlar að greiða fyrir köfun eftir strokulaxi í laxveiðiám. Leiðtogar Rússlands og Norður-Kóreu boðuðu aukið samstarf meðan annars í varnarmálum eftir fund þeirra í Rússlandi í dag. Þeir segjast ekki hafa rætt vopnaviðskipti. Múlaþing freistar þess að fá síldarvinnsluna til að senka lokun fiskvinnsla á Seyðisfirði. Sveitarstjóri segist 3 mánuði of skamman tíma til að bregðast við því að 30 störf hverfur bænum. Framkvæmdastjóri samtakanna 78 segir haturs orðræði í garð transfólks keyrði áfram af fámennum hópi sem dreifi falsupplýsingum. Haturs orðræðan hefur vakið upp hörð samfélagsleg viðbrögð. Það var tilkomið mikið sjónarspil í gærkvöld þegar víganöttur á stærð við jarðarber sprakk yfir Íslandi. Nötturinn skildi eftir sig slóð innan norðurljós. Þá þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum og veðri og síðan það bein útsending frá Alþingi klukkan 19:40 þar sem forsætisráðherra flytur stefnuræðu sína og síðan verður umræður hana að sjálfsögðu í kjölfarið. En næstu fréttir eru útvarp og sjónvarp klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má eins og alltaf finna á rúv.is en við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verið sæl.